Pakhatnak rel ka duhmi hi Johan kuat khat dal hnih caang 15nak in caang 17 tiang kha ka van rel lai. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh, pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawng te an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Jeim dal li caang linak in ka duhnak zawn ka van rel rih lai. Zumh awk tlak lo minung hna, vawlei he i hawikomh hi Pathian he i ral a si ti kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi paoh nih cun Pathian ral ah an i ser ko. Pathian nih kan chungah a chiahmi thlarau cu duhnak ṭihnung in a khat tiah Cathiang nih a timi kha sullam ngei lo a si tiah ruat sual hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cunak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bang in Pathian nih aa phorhlawmi cu a doh i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna. Cucaah Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha doh u law an zamtak an zamtak ko hna lai. Pathian cu naih law an naih ve lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuchun kan van relmi Baibal hi zapi nih theih lengmang mi thawngṭha zong kan theih lengmang men la biakam thar hi cu a tam deuh cu hopaoh nih kan rel deuh ngaimi le thawngṭha zong kan theih deuhmi a si ca khan nan rak i zin hi ngaimi Baibal si ko la tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw tuchun ah zei ruang dah kai thim tiah cun vawleicung sining a ṭhawn tuk cang caah le media te hna a ṭhawn tuk cang caah hin cu nun i kan i peih chin lengmang lo ding kha pastor dirhmun in ka duh ve caah mah hihi kan nunnak lamhruaitu nifatin te Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah a kan bawmtu si ve seh ti ka ruah caah khan ka van thimmi si i a thei ciami a rel ngaimi nan si zongah a thar in thazaang la ding in thlacamnak he ngai ding in sawm kan duhmi hna a si. Bible nih vawlei hi i hawikom hlah u, vawlei hi tlaihchan hlah u a ti tikah khin khi rian ṭuan hlah u tinak khi si hrimhrim lo. A Bible umtuning hrimhrim ah khin vawlei thil hi pakhat hmanh tawng hlah ti zong khi si lo. Sihmanhsehlaw vawlei thil hi a tlaihchan khunmi kan um kha fiang tein caṭialtu nih an hmuh tikah cu tlaihchan tuk cu Pathian hi kan i pehtlaihnak ding caah thazaang a der ti tu kha chim duhmi a si. Le tuchun zong ah hin mah Bible kaa thim tikah hin kan Khrihfabu hi kan vawlei thisa tuk hrimhrim ti ka chim duhmi si lem lo. Pumsa duhnak ah khin kan fale mino vialte nan kal dih ti kha chim duhmi si lem lo. Zei kan ti la, kan lung a puam ti kha chim duhmi si loin Pathian he naihniam tein um lomi hna le vawlei ah hram a bunh tukmi hna nunnak tu ah hin Satan rianṭuannak a ṭhawng deuh ko ti tu kha Bible he pehtlai in chim ka duhmi cu a si. Johan nih hin zeitindah a langhter ti ahcun vawlei hi tlaihchan hlah u, vawlei he hin i kom hlah u a ti tikah khin zei zawn ko khi dah a ti ti khi pathum in a langhter. Pakhatnak cu zeidah a si ti ahcun pumsa duhnak ti. Johan nih phun thum in langhtermi ah hin zei thlah pakhatnak a chia ti cun pumsa duhnak khatlei Mirang holh kan chim cun the lust for physical pleasure, pumsa duhnak le mi hi i control a har bak ti si ko. Le keimah zong hin ka zumh. Zeicahtiah cun zeitluk pianthar zong ah hin aw pumsa duhnak control cu a har tuk. Hika commentary Bible thiam nih an ti ning cun zei kan ti la, nulepa sinak te hna, nulepa sualnak te hna kha a tel. Zapi kan caah mah kha salai lo na tein mah le mah i tei khawh a har ning hi nan theih ko la. Ah, ngaknu tlangval ca khin control dingmi thil a hei tam tuk lai ning. I sum dingmi thil a hei tam tuk lai ning. Nu family a si cangmi kan caah khin kha bantuk lei a hei si lo zongah khan i sum dingmi bia le hla hna hei tam tuk lai ning. Culawng si loin ei le din hna i sum dingmi a hei tam tuk lai ning. Pumsa duhnak a ti tik khin a tampi khi a huap khawh. Kan lei nih duhmi, kan ke nih a kal duhnak hmun kha vialte kha kha bantuk a tlaihchan tukmi cu tiah an lo cuahmah cang ti si Le upa kan caah hin a si lo ti awk khi a fawi ti cu mi kannih cu ziah hme ngaknu tlangval kan si ti lo le i sum ngai ding zong um lo. Din lei zong hi kan ti lem lo le sum ding zong um lo. Kannih cu ziah kan Khrihfa ngai ko ṭung ti i a lo cuahmah ding i i hmuh lo hi a fawi te. Asinain Bible nih timi cu kha bantuk i nungmi hna pumsa duhnak mah le mah aa tei lomi hna cu an lo cuahmah cang. A ti. A pahnihnak zeidah a kan ti piak ti ahcun Oh, maka zawn te khan Bible zeitin kan hmu ti ahcun Matthai ngan 5 28 ah khan nu le pa sualnak va tuah hlah an ti tawn cu nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun ahohmanh nih nu kha sual duhnak lungthin he a zoh ahcun cu pa cu a lung chung in a sual tiah kan ti hna. Chim dum cu kan lungput kan tei khawh lomi te kha hika zawn langhter. Kannih cu kan tuah lo paoh ahcun kan thian ko ṭung. Kan tuah lo paoh ko cun kan sual ṭung lo ti kha kan ruah lai nain Jesuh cawnpiaknak cun a ruah hrim rak ruah lo ding sile har tuk hringhran har tuk hringhran. Sihmanhsehlaw cu chung in kan luat khawhnak ding khan Johan nih hin thazaang kan pek duh tuk. Kha pumsa mah le mah i tei khawhnak nun nei lomi hna vawlei cung i an nunnak a loh cuahmah ning kha an si ve sual hnga lo ti kha duhnak nganpi he ca rak kuatmi hna a si. A pahnihnak ah zeitin thleh ti ti ahcun mi nih zoh an duhmi thil hna hi an lo cuahmah cang. Mei hrimhrim hi cu kan i tel pah cio ko rua ka ti. Atu cu media a ṭhawng tuk cang le a ṭhatnak a tam tuk ve. Kan um hmun in thawngṭha hna kan ngai ve a ṭha tuk. Kan um hmun in hla ṭha ṭha hna kan ngai ve a ṭha tuk. Asinain a khalei si loin zeidang lawng tein mit nih hmuh duhmi ah caan tampi kal i Pathian dawtnak zong ruah khawh ti lo. Nu le va pehtlaihnak zong ruah khawh ti lo. Fale thlarau chungkhar kong zong ruah khawh ti lo. Khrihfabu hruaitu si zongah hruaitu dirhmun zong ruah khawh ti lo i mit nih duhnak. Khatlei kam cun hei chim ko usila Facebook te hna zong si men la cu. Mino ca cun Twitter ma zei ma zei ma sin check ma nan hman mi tampi la le kha vialte zong hi a hmun bak lo. Kha chung a pil tukmi paoh cu an lo cuahmah cang. Zapi mah hi tu hin kan tang la ti ka ruat. A pakhatnak khan cun tuan deuh ka chim bantuk in mino ca hna salomi khin cun tampi khe Pathian zaangfahnak in mah le mah tei khawhnak nun zong hi kha bantuk sinak ah khan kan tei ko lai nain atu bantuk in hmuhmi zohmi the last for everything we see kan hmuhmi paoh kha Pathian he kan i pehtlaihnak ding cah dawntu a tam ngaingai ti kha keimah zong nih ka hmuh. Keimah zong he caan caan ah cun dawntu sala ti ruang kai control mi tampi um. Cuka ka kal ahcun ka duh na loin ka tuah sual lai. Khatlei kam ka chim si lai dor ka kal ahcun lai hni cawk ka timh lomi ka cawk sual lai. Facebook ka zoh tuk si ahcun ka zoh duhmi pakhat sinain pahra ka zoh sual la ti bantuk in tampi ka ruah caan hi um. Zeicahti cun khakha ka tei kho ve hlei lo. Ka hmuh ahcun ka duh thluahmah ve, ka duh thluahmah ve. Ka kal ahcun cawk ka timh lomi ka duh thluahmah ve. Mall nan kal ah khin nan theih pah cio ko la. Kan cawk duh takmi pakhat sinain pathum he hna kan lawi. Vietnam dor te ko si Walmart kan kal ah khin kan cawk duhmi kan bau bakmi chiti lawng hna sinain phun nga item pa hi hna kan lawi ko cu. Nan si cio le si cio lo ka thei lo nain kei cu ka si. Ka si herh kal lio lo law ka ti le kan herh lomi ka cawk thluahmah. A dih rih lomi zong kha hei cawk thluahmah. Cu bantuk in thil puan zong kha si ṭimṭhiam le hmuhmi nih hin a ka dawt ngaingai ve keimah zong. Ka hmuh lo ah khan cun cawk duhnak ka nei lem lo. Ka kal lo ah khan cun cawk duhnak a chuak lo nain ka kal hnawh ka hmuh tikah cun a ruah ka theih lomi rawl thawthaw ka ti la ma a fresh mi vegetable ka ti la ma hong chua tikah cun timh na lo tein cawk thluahmah cawk thluahmah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam ni puan fan ei zong kha a paw ti awk hmanh theih lomi kha ka va hmuh tikah cun cawk thluahmah cawk thluahmah kha si. Mah kha a sual ti kha ka chim duhmi si lo tu chun hin. Asinain kan hmuhmi kha kan ralrin lo ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah dawntu a si ko timi te kha langhter duhmi cu a si. Cucu keimah hrimhrim ka si caah hihi catialtu nih a ṭial tikah hin ziah a hmaan tuk ṭung ti kha Baibal ka relnak in keimah nun a ka cawnpiak. Le cucaah cun cu bantuk i ummi hna cu tim an lo cuahmah cang. Mit nih hmuhmi hi a biapi tuk ti ka chim peng. Ka chim peng. Ngakchia ca hrim khi cu rak herh tuk. An zohmi paoh khan duh ko cu tu lio le bang ah cun ngakchia nei pawl nih cun nan fiang tuk la. A nei lomi nih khan cu ruak na kan theihpi lai lo nain an zohmi paoh tu an duh caah tu kar hrawng an duhmi hrimhrim hi ca khuaruahhar si. Ṭamhnak rumro an duh le an hman lo ding zong cawk an duh viar. Online he an duh le an cahter hna le hmang setsai lo in tampi tampi ka tam. Cucu hmuh tuk ruangah an zoh tuk ruangah donghnak an duh ko. Le kha bantuk pawl kha i tei khawh lo ahcun ti an lo cuahmah. Pathumnak mei uah ti sawi le uahnak kong he ka chim bak lo ka ti zong a chuak lengmang ko zeitin dak si hnga ka khuaruah bak har. Biakam hlun ka rel tuk ka chim tuk caah hin lung lungput kong keimah ti kong uahnak kong a tam tuk caah hin biakam thar kal tuah ning ka ti zong hin kai thimmi paoh hin um le a zei ti awk ṭha lo. A ruah zia ka thiam hram ko. Hrial awk a ṭha bak. Hi pahnih pathum chim i pahnih lawng chim i hi kal tak a ning cang ti lo le. An timi cu hi uahnak cu ti chunglei he lenglei he chim duhmi a si. Ka chim lengmang bantukin uahnak timi hi a leng ai uahmi kan um caw a chung tein ai uahmi kan khatlei kam cun a paw cua le auh cua ti zong si ko seh. Mah kha kha a si ti cu bantuk minung cu an lo cuahmah cang ti. Le cu uahnak cu i tei lo ahcun aho paoh nih kan neihmi si fawn cu. Ka chim lengmang hi keimah zong hi kai uah tuk ka ti cang khawh. Ka uah ro lo ka ti ka i uah ngai timi cu kan pulpit vui tam tuk ka chim. Mah cu ka sining bak ka chim mi si. Na a ṭha lo tuk ti kha Bible nih a ka hmuhsak peng tikah khan chim lo awk ṭha lo. I teiter lo ahcun Pathian min kan tei lo ahcun dawntu cu uahnak nih cun lo cuahmahnak chung a kan thlatu a si ti kha Bible umtuning bak si. Le cu caah cun a timi cu hi pathum taksa duhnak i hrambunh tukmi kan mit thadamnak ka ti hnga ma mit nomhnak i hrambunh tukmi phorhlawtnak chunglei pek lenglei pek i hrambunh tukmi hna cu an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw ti Pathian duh ning a nungmi hna cu zungzal an nung. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cu vawlei thil a timi vialte kha tuchun ah hin kanmah nunnak cio ma um lo ti kha ruat ṭhan hmanh hna usih. A tlangpi cun a um lomi kan lo viar lai nain a um sual ahcun kan a theih lo kar tiin kan ke a kan phelhtu a rak si ziar ai. Vawlei thil i hrambunh tukmi hna hi zeitindah an um ti ahcun cu bantuk minung cu ti Satan nih fawi tuk an tuhforh hna ti. La a hmaan tuk ka timi zong hi khat le kam in fak deuh in kan chim si ahcun tukforh hau lo in kan tlu. Tukforh hau lo in khi zei kan ti la kanmah tein kan tlu. A van timi ah khan vawlei hi a kommi hna cu ti vawlei cu tlaihchan hlah u ti vawlei na tlaihchan tukmi cu ti Pathian dawtnak kha kan chungah um lo tinak a si ti. Pumsa duhnak te hna mi nih an duhmi te hna mi nih phorhlawt nak ah an hmanmi thil te hna hi Pathian Pa sin in a rami an si lo. Vawlei in a rami lawng te an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Le cu kan duhmi vialte hna kha kan Bible ning ah cun Pathian sin a rami si lo. Pa sin in rami si lo. Le cucaah cun kha hna pawl paoh cu an lo cuahmah i asinain ti Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in a nung. Pathian duhnak zei si ti kha chim hau lo si kan theih dih. Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh ti kha kan theih dih. Amah thangṭhat hna seh, amah he naihniam ti hawikom hna seh ti a kan duh ti cu kan theih dihmi a si. Khatlei kam kan chim si ahcun cu vawlei he aa hawikom tukmi pawl mah le mah aa tei kho ti lomi nulepa sualnak ka ti la maw mah le mah aa tei kho ti lomi drugs te hna maw kha bantuk nunnak chung ummi pawl mit nih duhmi hmun ah nunnak thinlung ruahnak a bunhmi pawl keimah ti lungput neimi pawl kha zeitindah an si ti cun Satan nih a ngamh tuk hna ti. Ka lung he tling tuk Bible thiam nih an timi he a hmaan tuk ti hi ka zumh. Keimah le bang nih cun kha ti ummi cu Satan tukforh kan hau lo ka ti. Tukforh hau lo pin kan tlu cia. Kan tlu cia. A kan ngamh tuk. Ah, anih nu cu a kalnak hi khi vei phunphai lawng te si. A zohmi zong hi zei ngai si lo. Ai uah chuah fawn le tawng ning ti ka a ngamh tuk cu. Asinain te Pathian duhnak a tuahmi thlacam pengmi Bible rel pengmi Bawipa thangṭhatnak hmun ah aa tel khomi cu khi nu cu ka va fuh len zong ka tei bal la lo. Thla he cam tuk cu. Bible bal rel tuk cu. Bia an chung um zungzal khomi cu tin dah ka luh hnawh lai ti kha Satan zong nih a ruah ko la ti kha ka ruat. Le cucaah cun timi cu Satan hi ti kha bantuk i vawlei i hram bantuk mi hna sinah hin a cawlcangh tuk caah khan i ralring u. Cuti nan ralrin lo ahcun nan lo cuahmah cang hi ti ka dawh si cu. Cu vawlei nunnak i hram bantuk mi pawl cu nan chungah Pathian um lo. A um ahcun cuticun kan um hnga lo cuti u. A rak um lo si ko. Peter kuat khat ngan panga hme priat ah ka duh ngai mi cu thlai si ti ahcun chim fimhring tein um u ralring tein um u nan ral khuachia nan ral khuachia cu seh awk seh awk kawl awkah chandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak kha fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i ummi zumhnak lei in nan unau a simi kha cu bantuk temhinnak cu an ing ve ti kha nan hngal. Satan hi aw vak cuahmah ko ti si. Kannih nih cun ah kan umnak te Satan um lo ti hi zalong te um fawi nain Satan tu hi kan pawng zong ṭhu men ko la. Job ah kuar tuk rihmi cu Job a ngan pakhat me pasarih pariat ah cun Pathian fapa hna cu Bawipa hmaiah an chuak an chuah ni a hung phan i Satan zong cu an sinah cun ra ve. Bawipa nih Satan cu a thawh i khuazei in dah na ret tiah a ti. Satan nih cun a leh i vawlei cung khuazakip i kaa chawh nak le kaa lehnak in tiah a ti. Satan hi vawleicung khuazakip ah ai chok. Nangmah le keimah hrawh awkah chandeih bantukin a vak ti kha Bible nih a kan chimh. Le a caan ah cun ziah hme kei cu club zong ka kal ṭung lo. Kei cu Facebook zong ka tongh lem ṭung lo. Mi thawngpang chia zong ka theih lem ṭung lo. Kai uah ṭung lo tiah Satan nih a ka hrial tiah kan ruah lo ding biapi tuk ti kha chim ka duh. Cu vawlei he hawikomhnak neih lo zongah Pathian he hawikomhnak taktak neih lo ahcun Satan nih a kan ngamh tuk ṭhimṭhiam. Step 1 le step 2 in kan um tiah ka ruat. A caan ah cun khoika hmanh kal lo, Facebook zong hei zoh lem lo. Facebook ka ti ti khan a ruah zia van thiam u law, thil ṭhalo deuh khan hei ka ruah piak ko u law. Asinain kha kha a timi cu zei si ti cun Pathian nih hawikomhnak ṭha tein felte a neih lo cun a pawngkam ah hin amah hrawktu dingah Satan cu chandeih bantuk a vak. Vawleicung khuazakip ai chawhnak in kei zong ka ra ko hi tiah a ti ti si. Le cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, khoika hmanh na kal lo zongah, zeihmanh na zoh lo zongah, kai ua ti awk na theih ka theih lo zongah hin aw Bawipa he kan i pehtlaihnak, Bawipa he kan i hawikomhnak a tlawm paoh ahcun Satan nih a kan ngamh tuk ti kha tuchun ah hin nan theih ciami van nolh ṭhan ka duh. Fawi tuk in kan tlu, fawi tuk in khin a kan nam khawh. Pakhat nu kong siamah pakhat nu nih chimmi ka uar ngai mi zei thla si ti ahcun amah hi ti anger problem nih problems nei ti a thinhang peng mi minung si ti thinhang lamang ti si cun sexual problem khi zei kan ti la vai kha bantuk nupa sualnak lei piahtana zong pornography problems kha bantuk ṭhiamṭhiam ta ko sih kha bantuk a neih tikah khan mah minu hi zei ruangah dah a tin um hnga tiah an hlet tikah thin si an ti a thin ha tawi peng a tuah duhmi le tuah kho thlu fawn lo a zoh duhmi le zoh cawk zong si fawn lo amah le mah aa tei ti lo tikah cun ti an va hlet tikah mah minu hi zeidah niftin te a life ah si ti ahcun ka lungtling ngai mi cu mah minu nih hla a ngeih tik poah ah hin ti zeitik hmanh ah Pathian hla ngai lo ti si love song peng a ngai. Pahnihnak ahcun no reading the Bible. Bible a rel bal lo. Never. Thla zong cam fawn lo. Pathumnak ahcun mah mi nu nih kalnak cu club te hna vawlei nuamhnak khin a kal pengmi si. Research an van tuah tikah cun mah mi nu hi kha anger problem a neih lo awk ṭha lo. Zeicah cun Pathian nih aa hawikomh lo caah kha vialte nu nu le pa ka ti la maw kha bantuk phunphai a neihmi zong kha anih cu kha bantuk hmunhma deuh a kalmi si caah a tawlrelmi ka ti la a si caah khan a neihmi si ko an ti cu. Le cucaah cun tuan deuh ka chim bantuk in kan kalnak hmun biapi tuk a hlen kan mino hna. Nu le pa ca kan chim cu kan zohmi te hna rak biapi tuk. Pastor kanmah ca zong hruaitu ca zong rak biapi tuk i uah te hna rak ṭhat lo ning. Satan nih rak kan ngamh tuk ning. Le mah mi du kong ka rel an chimmi ka zoh ka rel tikah hin ka thinlung ah um pengmi cu aw ziah kan theih lo kar in kan thin tawi tuk cio mi hna hi kan nih cu amah bantuk cu kan va zoh lai lo kan va tuah hraw lai lo nain Lapsawng hna kan ngeih peng ruang hna sala maw? Asilo Pathian hla hna kan ngeihmi tlawm deuh caah si ve hnga maw? Asilole kannih cu Baibal rel bal lo lawmlam cu kan si lai lo nain khuamachel te lawng hna relmi kan si sual hnga maw? Zarhpini zing thawngṭha lawng bak a theimi hna kan si hnga maw? Thlacam zong ṭawan a men cammi hna kan si caah hin kan thin tawi tukmi kha thinhannak ingpuannak kan neih si ko hnga lo ti ka ruat. Tuchun hin dawtmi nulepa u le nau hna mah mi nu kong ka ti tikah amah pilawng khin ruat in dong hlah seh. Kanmah kan nunnak teh um ve maw ti thazaang pek kan duh hna le ruah ding zong kan sawm hna. Na thin tawi tuk ve sual maw? Na theih lo kar khin na ing puang peng sual maw? Na zoh duhmi khi zeidah a si? Na hmuh duhmi khi zeidah a si ti khi ṭha tein ruat law mi zei ka si ti na theih ko lai. Mah mi nu a kong research an tuah tikah hin a tuahmi nih hin a phi chuahtermi cu anger problem kha vialte a piahtana a phi zei ruangah a tuahmi chuakmi lawng te a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, hmailei ah serem deuh in khua kan sak khawhnak dingah atu na nun kan nun a biapi tuk. Atu kan caan hman ning a biapi tuk. Amah le mah aa tei ti lo. Tuchun ah hin mah le mah aa tei lomi kan um sual ma? A caan ah cun ahohmanh ti lo bin kan thin ha. Kan hnulei ah Sailat nu tein ka chim le mah kong chim kha cu buai thlak deuh ri le ka van din ta la ka ti le dang ka van chim. Pathian i hawikomhnak a nei ngaimi hna hi a thin tawi tuk ti cu kan thei lem hna la ti ka zum lo. Pathian he aa hawikom pengmi hi a ing puang peng le mi nih an celh lo ti zong kan thei la ti ka zum lo. Mi zeidah mi nih a kan celh lo. Mi zeidah nupi le nih a kan celh lo. Mi zeidah vale nih a kan celh lo. Mi zeidah fale nih a kan celh lo tiah cun atu bantuk in Pathian hi hawikomhnak thazaang a dermi a kan celh lo. Kan i theih hleng lo nain kan pawngkam ṭhutdir rak nuam lo nuam lo. Hohmanh ti lo zong thin han han ce cua. Kei nai nai hrawng hi ka thin tawi ngai cu. Satan hrim a hau lo. Nanmah ti zong a hau lo. Ka duh ning thil a tlin lo in ka thin tawi peng ko. Ka ing puang. Zei ruangah a luan ciami ka nun nih a phi chuak cu. Caan ah cun kan busy tuk le Bible kan rel caan hna tlawm tuk. Caan ah cun kan busy kan ti thla cam hna. A tlawm tikah cun a phi tete kha kan hmuh lengmang kan hmuh lengmang. Cu nih a van ka theihter tuk mi zei thla si ti cun atu nak in thla ka cam rih lo ahcun atu nak in Bible ka rel rih lo ahcun atu nak in Pathian he hawikomhnak ka der rih ahcun hi hnu thlakhat thlahnih kum vui ahcun ka zual la ti kha a ka theihter. Le cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu na chungkhar ah na ṭuan hawi he na pawngkam he na ṭhutdir tik i an ton dingmi kha na sining a chuakmi si te ko la. Tukforh hau lo pin dawh kan ingpuan ko salo maw? Satan a hau hrim hrim lo. A tlu cia lawng te tlu cia lawng te. Le cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu Salm caṭialtu pa nih hitin ti. Oh sorry, Timote kuat khat ngan pali hme pariat ah pahran kan hmuhmi cu pum in thiam lak an cawnmi kha santlaihnak a ngei. Asinain cu bantuk santlaihnak cu donghnak a ngei. Sihmanhsehlaw biaknak ṭhathnemnak cu donghnak a ngei lo. Zeicahtiah cu biaknak chungah cun Pathian nih atu kan nunnak ca he hmailei kan nunnak ca he bia a kan kamh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Me ka duh ngai le kan pulpit in ka chim cang. A biapi tuk tiah zong ka ruah fawn. A van pehmi cu hika hika hi ka bia hi zumh awk tlakmi le cohlan awk tlakmi bia an si. Cu ruangah cun sifahnak kan in le fak piin rian kan ṭuan hi a si. Paul ca ai fiang tuk le cucaah cun pei ti hi tluk in kan temmi te hna hi tluk in kan re theihmi te hna hi hika kan nun chung ca he kan thih hnu ca he bia a kan kamhtu Bawipa ca kan ṭuan caah kan tha bat bal lo cu Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Ka lung hi tling tuk. Pathian kan biak hi dawtmi nu le pa u le nau hna vancung kan kainak ding ca lawng salo ti ka chim peng. Chungkhar nuam tein kan i pehtlaih khawhnak ding ah fanu fapa hi kan i pehtlaih khawhnak ding ah vawlei cungah pawng le kam hi ṭha te kan i pehtlaih khawhnak ding ah vawlei thluachuah kan ti lengmang mi van thluachuah kan ti lengmang mi cu atu nai mi nu a tuah lengmang mi hmun ah um lo. Biaknak chung tu um kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vawlei thil lawng te theih ngeih vawlei nuamhnak lawng te kal lengmang nak ah atu ca he hmailei ca he a um a ti lo. Paul nih timi cu cu biaknak chungah cun ti atu kan nunnak ca he hmailei kan nunnak ca he cu caah cun pei zeitluk kan re thei zongah kan ṭuan pengnak a si cu a ti tikah hin a biapi tuk tiah thazaang pek kan duh hna. Pathian duhnak tuah hi kan thlarau ca lawng si loin kan nun chung ca hrimhrim ah zeitluk in dah biapi ti kha Paul nih fiang tein a kan chimh. Cuti i a nungmi hna cu Peter nih zeitindah a ti tiah cun cuti i vawlei tlaihchan tukmi pawl pumsa duhnak mit nih hmuhmi keimah ti lungput neimi hna pawl kha ti Pathian he hawikomhnak a nei lomi paohpaoh cu ti hi ti zeitik caan dah an buai tuk tiah cun ti harnak an ton tik le ti thil pipa tawlrel ding an ton tikah an buai tuk ti kha. Peter nih langhter. A hmaan tuk ka ti ka fah ka ti tawn mi hna cu. Atu ah cun zei paoh khi nan hendal khawhmi lo ko lai nain atu i Pathian he nan pehtlaihnak a der tuk ahcun ruah lo pi in harnak nan ton tikah nan celh te la lo hi ka ti. Minung cu atu bantuk kan ṭha peng la ti kha vawlei si caah si kho lo. A zawt zong kan zaw kho. Kan siangkainak zong ah harnak tampi kan tong kho. Kan rianṭuannak zong harnak tampi kan tong kho. Pathian he hawikomhnak thazaang a dermi paoh nih cu bantuk dirhmun an phanh tikah an tei lo. Sihmanhsehlaw Pathian hi nifatin te ah hawikommi thlacamnak in maw Baibal relnak in maw atu bantuk thangṭhatnak in maw ai kommi hna cu vawlei nih harnak a pe kho hna lo ti kha a bia chung kan hmuh si. Le cucaah cun tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu kannih cu Bawipa he duh kom deuh ko usih. Vawlei cung ah cun aw zeitluk kan pianthar zongah kan thi ko la. Zeitluk kan i ṭhekkhir zongah kan tar ko la. Zeitluk kan ṭuan zong vawlei si caah sungh le tlak um kho ko. Le cu vialte vawlei nih a chuahpimi thil na tei khawh ka tei khawhnak ding ah cun nifatin te Pathian hi hawikomh rak biapi tuk hringhran. Na hawikomh ning tu cu nangmah le na serem ning ka serem ning si ko seh. Thlacamnak ai kom khomi kan um la, Bible relnak ai kom khomi kan um la, atu bantuk thangṭhatnak in maw, hawi he pehtlaihnak in maw, through na hawikom in maw, zei in maw ti cu um lai nain na theihmi, na hmuhmi, na tonmi vialte kha thlarau he aa pehtlai lomi lawng te a si ahcun atu ahcun aw a ṭhami te na lo ka lo ko lai in a taktak ni khua kan phak tikah kan tei khawh lo ahcun vawlei kan nun chung ca zong a kan rawk dih cikcek tu kan thlarau ca tiang a kan rawk tu si lai caah fak piin ruat hna usih law atu hi khoika dah hram na bunh atu hi khoika ah dah ka mit ka thinlung ka ruahnak um ti kha i check hna ti kha sawm kan duhmi hna a si. Salm catialtu nih a chimmi in donghnak lei van tuah ka duh. Salm 148 hi a ṭha tuk tiah ka ruah i van rel ta ka duhmi cu zan khuadei mitcung tang chim lo in ka um cucu na cawnpiakmi ka ruahnak ah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk mi hna kha Satan nih tei hna la ti ka zum lo. Vawlei thil ruah lo bak in Pathian kong ruah i mitcung tang chim lo in ka um ti cu har ko la. A ti rihmi cu 107 43 ah a fimmi nih cun hi thil ruat hna seh. Bawipa dawtnak fek cu ruat zungzal hna seh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Voi tampi kan nunnak ah hin vawleicung a si caah kan rian ruah hau, kan fale kong ruah hau, kan bil kong ruah hau, a hmaan tuk sihmanhsehlaw kha lei nih a lerh tuk tik paoh ahcun Baibal nih a kan cawnpiak ning bantukin a lo cuahmah cang, a lo cuahmah cang ti khi si. Sihmanhsehlaw ti a fimmi Pathian kong an ruah dingah hitin a cahmi cu a fimmi nih cun hitin ruat hna seh, Bawipa dawtnak fek cu ruat zungzal hna seh. An huam tik lawng ruat hna seh ti si lo. An hlawhtlin tik lawng ruat hna seh ti si lo. Zan khuadei mit cung tang chim lo in ka um. Cucu na cawnpiak mi ka ruahnak ah a si. Zeitluk in dah Bawipa dawtnak ai fiangmi hna nih Pathian kong ruah lo in um khawh lo ti kha fiang tuk kan Bible kan hmuh. James cakuat kan van relmi ah khan a tawinak kan chim sia ahcun zumh awk tlak lo minung hna, vawlei hi hawikom hi Pathian hi i ral a si kha nan hngal lo maw? Vawlei hawikom si a duhmi nih paoh nih cun Pathian ral ah an i ser ko. Pathian nih kan chungah a chiahmi thlarau cu duhnak duhnak ṭihnung in a khat tiah Cathiang nih timi a sullam kha sullam ngei lo a si tiah ruat sual hlah u. A tang van pehmi cu cucaah Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha doh u law an zamtak ko hna lai. Pathian cu naih law an naih ve lai. Kha vawlei thil vialte zamtak doh he a rak biapi tuk hringhran. Zeihmanh ka tuah lo caah ṭhu ko ning ti kha si loin tuchun i thazaang pek kan duhmi hna cu kei cu hawi bantukin ka sual lo nain hawi bantukin mit hmuh mi zong ka tuah lo nain hiti te i kum sawh ko ahcun hi hnu a thla ah a kum ahcun keimah zong thintawi ka si kho ve, keimah zong a lo cuahmah mi ka si khawh ve caah hinak in Bawipa he kaa pehtlaih deuh hau ko ti kha ruah ding in thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah Psalms ṭialtu nih itin ti ka nun chung vialte Bawipa cu hla in ka thangṭhat lai ka nunnak um chung ka Pathian thangṭhat cu thangṭhatnak hla cu ka sa lai. Pathian nih lunglawmhnak a ka pek zat in ka thangṭhatnak hla nih amah cu a lawmhter ve lawmhter ve seh. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Zeitluk in dah Pathian nih an dawt ti kha tuchun dawtmi nulepa unau hna ruat ṭhan ding kan sawm hna. Kan thinlung kan ruahnak ah hin vawlei thil nih lek hrimhrim hlah seh. Kannih cu Pathian dawtnak kong ruat deuh hna usih law kan innchungkhar cio ah kan pawngkam cio ah hin kanmah sin i a chuakmi kan sinak a luangmi hi midang ca thazaang si hram seh. Midang nih pehtlaih duhmi, midang nih fuh duhmi kan si khawh ve nak ding ah cun Pathian nih a kan dawtnak na ruah si ahcun a rak chuak thluahmah ko lai. Pathian nih lunglawmhnak a ka pek zat in ka thangṭhatnak hla nih amah cu lawmhter ve seh a ti bantukin thluachuah tampi a kan pek ciomi kha rel ṭhan hna usih law zeidang zeidang vialte kha i teiter loin Pathian dawtnak hi kan nunnak ah kan hawikom Pathian he kan hawikomnak nih hin kan nunnak ṭhawnter seh law cu bantuk ummi hna cu zungzal an nung. Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal an nung a ti bantukin kannih zong hi vawlei ah siseh kan thih hnu zungzal nunnak a ti takmi zong hin kan phak khawh nakhnga ding caah thuk chin le mang in Bawipa he hawikomhnak nei ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh.